Хасамагай түүхэ һонин, гүнзэгы удхатай юм. Сэлэнгын острог, Тамчын дасан, Сэлэнгын ябаган сэрэгэй полк гээд хэлэбэл, ямар холо сагһаа түүхэтэйб гэжэ абаһаар лэ ойлгохоор. Совет үедэ Буряад-Монголой АССР байгуулагдаһанда, түрүүшын аймагуудай нэгэн боложо, хүгжэжэ эхилһэн. Ямар олон мэдээжэ ажаһуугшадтай гээшэб. Тэдэнэй тоодо эгээ түрүүшын кинорежиссёр Барас Халзанов. Жагаламта нютагта эгээ түрүүшын кинорежиссёр Барас Халзанов гэжэ түрэһэн байна. 1938 ондо сентябриин 1-дэ түрөө. Тиигээд Свердловск ошожо, киностуди «Зов» гэжэ нээжэ, тэндэ ажаллаһан байна олон жэлдэ. Киностудида ажаллажа байхадаа 11 кино буулгажа гаргаба. Тиигэһээ гадна шүлэгүүдые бэшээ, элдэбын сборнигуудые. Тиигээд эгээ манай Буряад гүрэнэй эгээ түрүүшын кинорежиссёр гээшэ манай Барас Халзанов. Киностуди «Зовто» ажаллажа байхадаа баһа художественный руководитель байгаа, актёроор ажаллаа. Киностуди «Зов» гээшэмнай, значит, киностудия малых народов, народностей гээшэнь. Значит, ехэнхинь, значит, гээл манай гээд буряадууд тухай буулгажа, кинонуудые гаргажа байгаа, значит, Чукоткын, ну, үсөөн, значит, национальность гэхэ юм гү, тиимэ хүнүүдтэй кинонуудые буулгажа байһан байна. Сэлэнгын аймаг 1923 ондо бии болоһон. Мүнөө жэл 100 жэлэйнгээ ойн баяр тэмдэглэнэ гээшэ. Июниин эхиндэ Улаан-Үдэ хотодо үнгэргэгдэһэн Буряад Уласай 100 жэлэй ойн баярай хэмжээ ябуулгануудта Сэлэнгын аймагайхид эдэбхитэйгээр хабаадажа, хоёрдохи һуури эзэлһэн байна. Харин үшөө «Сурхарбаан 2023» гэһэн уласай ехэ найр нааданда түрүүшын һуури абаа. Уласай 100 жэлэй ойн баярай жагсаалда тон зохидоор ябажа, булта гоё буряад дэгэлтэй байгаа. Сэлэнгын аймагай Тохой гэһэн нютагта «Наран» гэжэ дэбисхэрэй олониитын өөһэдын хүтэлбэри 2021 ондо ехэ ажал ябуулжа эхилһэн байна. Ямар ажал бэ гэхэдэ, элдэб янзын хубсаһа оёдог байгаа. Харин 2023 ондо иимэ һайхан буряад малгай, иимэ һайхан буряад дэгэл оёжо эхилһэн байна. Баһал нэгэ юун боложо, тулга боложо, энэ залуу зонгуудаа буряад хубсаһа үмэдхүүлхэ һанаатайл буряад тэрлигүүдээ оёжо, самсануудаа оёжо байнал даа, шадал зэргээрээ. Тиигээд һургуулиин басагад хүбүүд олоороо ерэжэ захихабза гэжэ найдажа байна. Тиигээдшнил шэнэ жэл юумэнэй урда тээ хэды захидаг лэ даа. Би гэртээ байгаад оёдог байгааб гансаараа. Тиигээд гансаараа уйдхартай. Тиигээд энэ 100 жэлэй найрта хорёод тэрлигүүдые оёод лэ эндээ оёходомнай лэ, Кудряшов Андрей Николаевичмнай эндэ энэ хуушан байраяа үгэжэ, эндэ ТОС нээгыттэй гээд, тэндэ ТОС нээгээд, нэгэ хоёр-гурбан пенсионернүүд заа зуу юумэ оёо боложо байнабди даа. Сагай ошохо бүри буряад зон элинсэг хулинсагуудайнгаа нангинаар сахижа ябаһан ёһо заншал, хэлэ, хубсаһа хунараа мартажа эхилээ гэжэ хэлэхэдэ алдуу болохогүй. Харин мүнөө үеһөө эхилжэ бүхы юумэн дэлгэржэ, һэргээгдэжэ эхилээ. Сэлэнгын аймагта олохон лэ өөһэдын хүтэлбэриин дэбисхэр энэ ябуулгаар ажаллана. Сэлэнгын аймагай Жаргалта һайхан нютагай «Заншал» гэһэн дэбисхэрэй олониитын өөһэдын хүтэлбэри 2018 онһоо өөһэдын ажал ябуулжа эхилһэн байна. Эндэ ямар ажал ябуулагданаб гэхэдэ, хониной нооһоор элдэб зүйлнүүдые дарадаг байна. 2018 ондо бидэ энэ иимэ ТОС байгуулха гэжэ оролдообди. Тиигээд тэрэмнай ехэ гоё ушартайгаар бүтэшөө юм гэхэдэ болохо. Юундэб гэхэдэ, бидэ анха түрүүн «Эхэ хэлэн» наадамда үхибүүдээ дахуулжа, ударидажа ябахадаа, манай Ивалгын аймагай юу, даабари үгтэн байна. Хамба лама бүхы энэ һургуулинуудта арһа элдэжэ һурагтай гэжэ, нютаг бүхэндэ арһа элдэжэ шадаха хүнүүд байха ёһотой гэжэ даабари үгтэхэдэнь, бидэ бодолгото болоод, гэртээ хэды сүлөө сагтай эжынэршье байна ха юм даа. Эдэнээ саашань һургаха, үхибүүдээшье һургаха хүнүүд хэрэгтэй байха гээд, Бидэ нэгэ суглаан шэнги юумэ үнгэргөөд, арһа элдэхэ гэжэ туршабабди. Энэ һайхан аймагта буряад хэлэ, ёһо заншалаа һэргээжэ, сахижа ябаха гэжэ хүн зон туршана юм. Багшанар, хүмүүжүүлэгшэнэр үхибүүдэй буряад хэлэтэй болохын тула ехэ нүлөө үзүүлнэ гээшэ. Шагай наадан наадуулнабди, буряад шатар. Тиигээд хадаа ташуур таталган гээд мүнөө шэнэ наада, ну, хуушан наадан ха юм даа, тэрэниие шэнээр дэлгэрэнги энэ үхибүүдтэ хуу заажа ябана. Адиса Олеговна манай буряад хэлэнэй багша. Краснозерск хотын 13-дахи «Солонгос» сэсэрлиг. 2012 ондо бэелүүлэгдээд, тэрэ сагһаа хойшо мүнөө болотор ажалланабди. Буряад хэлэеэ, үхибүүд буряад хэлэ үзэжэ, шудалжал байнабди даа. Сэлэнгын аймагта эгээ хэрэгтэй юумэн гэхэдэ дасан болоно. 1741 ондо гурбадугаар Пандита Хамба лама Лубсан Жимба Ахалдабай байгуулһан Тамчын дасан мүнөө үе саг болотор амгалан байдалай тула ажал ябуулжал байна. Энэ дасан хадаа бүхы хүндэ хүшэр сагуудые һандарал үзэһэн, удаань һэргэжэ үндыгөө бэлэй. 1990-дэхи онуудһаа ажаһуугшадай туһаар һэргээгдэжэ эхилһэн байдаг. Энэ хүнэй, эндэхи хүн зон гээд ехэ туһаламжа, аргагүй ехэ туһаламжа хэнэ гээшэ засагта, манай республикын, манай аймагай засагай газарһаа туһаламжа ерэдэг. Тиихэдээ хүн зонгүй дасан гүрэншье байхагүй. Тамчын дасан олон жэлнүүдэй туршада оросой шажанай түб байһан. 1809 онһоо 1938 он болотор тэндэ 14 Пандита Хамба ламанар алба хэһэн. Тэдэнэй тоодо 10-дугаар Пандита Хамба лама Дампил Гомбоев. 2007 ондо Дампил Гомбоевой дурасхаалда Цайдам нютагай ажаһуугшад субарга барижа, тэндээ жэл бүри уншалга үнгэргэдэг болонхой. Энэ газар хүниие хамгаалжа, хүсэ шадал болон амгалан байдал заяадаг гэжэ хэлсэдэг. Сэлэнгын аймагай Цайдам газарта 10-дахи Пандита Хамба лама Дампил Гомбоевой дурасхаалда зорюулагдаһан уншалга үнгэржэ байна. Эндэ олон ламанар уншалга уншана, тэрэнэй тоодо Тамчын дасанай Солбон лама, шэрээтэ лама уншана юм. Хуу юумэндэ ехэл сайн, уушан зоболондо. Тиигээд ламанар бидэндэ хэлэдэг, энэ субаргатнай дасан шэнги шадалтай. Бэеэ муухайдаа али муу зүүд юумэ харахадаа ерээд эндэ сүү юумэ үргөөд, хуу юумэтнай сайнаар бүтэхэ гээд лэ хэлэдэг лэ даа. Тамчын дасанай түүхэ хүнэй ухаан бодолой болон дотор сэдьхэлэй түүхэ болоно. Энэ хадаа буряад арадай угай баялигуудай нэгэн гэхээр юм. Аймаг дотор олон лэ дасанууд һэргээгдэжэ, баригдажа эхилээ. Жэлһээ жэлдэ загастайн дасан һэргэжэл байна. Үдэр бүри хуралаа хуража, сахюусанаа тахижа, хүн зонойнгоо аша туһада хүдэлжэ байна. Уншалгануудай хажуугаар найр нааданууд үнгэргэгдэнэ. Ехэ обоонуудай һүүлээр Эрын гурбан наадан гээд зунай найр болохо. Манай дасандамнай үдэр бүри хуралнууд болодог, сахюусанаа тахидагбди. Тиигээд лэ хүн зондоо, хүн зоноо туһа хүргэжэ, тиигээд лэ найр юумэ хэдэгбди. Мүнөө зунай найр болохо, ехэ обоо гээд, ехэ обоо болоходонь хуу обоонуудаа дүүргэжэ ерээд, бидэн ехэ найр хэдэгбди, Эрын гурбан наадан гээд. Загастайн дасанда уншалгануудынь ехэ дуган соо үнгэрдэг байна. Энэ шэнэ дуган 2019 ондо хүдэлжэ эхилһэн. Энэ жэл Олег Сандаковай гэр бүлэ Чимит Доржиев ламын зураһан дүрбэн махараджын зурагуудые дуганда бэлэг болгон бариһан байна. Нэгэ махараджи зурагынь 200 000 солхообтой гэжэ Загастайн дасанай Соржо лама Зоригто Эрдынеев хэлэнэ. Загастайн дасанай түүхэ ехэ һонин юм. Түрүүшээр энэ дасан 1784 ондо Загастай горхоной хажууда хоёр дахин бодхоогдоһон. Удаань Жаргаланта нютагта табигдаһан. Харин мүнөө үедэ Загастайн дасан дүрбэдэхи һуурида. 2014 ондо обоото Гүбэ гэжэ газарта ажаһуугшадай туһаар баригдажа, ажалаа ябуулжа эхилһэн байна. Аймагай ажаһуугшад хэлэеэ дамжуулжа, мэдээжэ буряад арадай поэзиин хонгёо уран шүлэгшэ Даша Дамбаевай 85 жэлэй ойдо зорюулагдажа, Харганаа нютагай соёлой байшанда болон дунда һургуулида уран шүлэгэй, дуу хүгжэмэй найр үнгэрһэн байна. Даша Дамбаевайнгаа творчество гэхэ юм гү, шүлэгүүдыень уншажа, энэ үхибүүдтээ буряад хэлэнээ дамжуулжа, дэгжээжэ, буряад хэлэн дээрээ хөөрэлдэжэ, шүлэг сээжэлдэжэ байхада, энэ буряад хэлэнэйнгээ ябуулганда ехэл туһа болоно гэжэ һананабди. Хэлэ бэшэгэй, ёһо заншалай гадуур Сэлэнгын аймагта тамирай ябуулга баһа хүгжэнэ. Ну, энэ жэл тиигээд хэдэг ажалаа хэнэбди даа. Тэрэ календараараа олон тэмсээндэ ябаад, би энэ жэл юу ошоод ерээб, Орёл хото ошоод ерээб, Великие Луки, Красноярск ошоноб, тиигээд һая мүнөө юу болоо, чемпионат России үнгэрөө Ага дээрэ, Агинскда, тэндэ ябаад ерээд, мүнөө Улаан-Үдэ ошохомнай, «Стрелы Байкала» гээд тэмсээн болохо юм мүнөө, суурь харбаагаар. 93 нааданай нэгэн бүхэ барилдаагаар буряад зоноороо хаанашье омогорхожо ябахаар. «Сурхарбаан 2023» гэһэн найр нааданда общекомандна хоёрдохи һуурида Сэлэнгын барилдаашад гараа. Хоёрдохи һуури, это очень, да. Энэ нёдондо бидэ табадахи һуури абаабди. Мүнөө энэ Ухинов Чингис, Цырендондопов, тиигээд Бадмаев, хуу бултадаа һайн манай хүбүүднай энэ барилдажа, хуу бултадаа һайн энэ юу, урилга, юу, тэмсээн барилдажа, энэ хоёрдохи место абаад байна. Общекомандно хоёрдохи место абаабди. Энэ манай Сэлэнгын хүбүүд урагшаа. Сэлэнгын аймаг бэлигтэй, бэрхэ, шадамар зоноороо баян юм. Үндэһэтэ үхэр малнуудшье бии юм. «Юрөө» гэһэн хүдөө ажахын үйлэдбэриин кооператив һайхан нооһотой хонидые, хальмаг болон сагаан тархитай казах үүлтэртэй үхэрнүүдые үсхэбэрилдэг уласай үсөөн тоото ажахынуудай нэгэн болоно. Ехэнхинь юугээр, калмыцкий үхэр, казахский белоголовый, калмыцкий и нарин нооһотой хони. Ну, бурятский тип, забайкальской тонкорунной породы гэдэг хонитой. Тиигээд мүнөөдэрэй талада үхэрымнай, калмыцкий, казахский үхэрымнай, ну, маханай үхэр юм ааб даа. 2000 гаран болоод байна мүнөө. Хонидуудымнай, тонкорунный хонидууд, ну, 7-8 мянга, вот, энэ талаар иигээд мүнөө байна ха юм даа. Тиигээд энэ гурбан юугээрээ, породоороо үхэр хониноор юутэй, племенной статустай, племенной репродуктор гэжэ. Газар бүхэндэ шанга, бэрхэ эзэн хэрэгтэй юм. Сэлэнгын аймагай захиргаанай толгойлогшо Станислав Гармаевые тон харюусалгатай, түрэһэн нютагтаа ехэл дуратай гэхэдэ болохо. Аймаг дотор олохон лэ ажал ябуулагдана. Мүнөө «Переселение из ветхого жилья» гээд лэ энэ программа байна. Тэрэ программаар тиигээд бүри гурбан гэр барижа байна гээшэ. Гурбан дабхар, гурбан гэр. Тиимэ гэрнүүдые барижа байна. Тиигээд саашаа хэлэхэдэ, энэ Гусиноозёрск хотодо шэнэ бассейн барижа байна гээшэ. 25 метрын бассейн. Тиигээд энэ юумэнэй зэргэлээд байна, ДК «Шахтёр» гэжэ байна, соёлой байшан. Тэрэнэй юу, капитальный ремонт хэжэ байна даа. Саашаа хэлэхэдэ, эндэ капитальный ремонт баһа тэрэ водовод хэжэ байна. Саашаа хэлэхэдэ, соёлой байшан шэнээр барижа байна. Тохой нютагта. Тохой нютагта байна. Тиигээд лэ шэнэ стадион тэндэ барижа байна. Тохой нютагта. Тохой нютаг гээшэ үнинэй соёлой байшангүй байгаа, аварийна байгаа. Тиигээд лэ стадионшьегүй байгаа. Тиигээд энэ жэлдээ ехэ баян болохонь гэжэ мэдэнэбди. Саашаа хэлэхэдэ, Тамчи нютагта баһа шэнэ стадион барижа байна. Тиигээд үнинэй Сайдам нютагта соёлой байшан байгаа юм. Хэды жэл ажаллаагүй, тэрэнээ баһа капитальный ремонт хэжэ байна гээшэ. Элдэб ябуулгын байранууд баригдажа байхада ажаһуугшадтал эгээ хэрэгтэй болоно юм. Юуб гэбэл, Бэлигтэй хүн өөрын шадамараа тэндэ хүгжэхэ. Энэ һайхан нютагта бэлигтэй зон олон гэжэ тэмдэглэлтэй. Тэдэнэй тоодо буряад хэлэ, ёһо заншалаа сахижа ябаһан Лубсандоржиевай болон Антоновай гэр бүлэнүүд. Юһэн гара хэбэл соогоо юумэн гамтай шэрэш. Намар байгаа талхан соогуур намай түрөө бэлэйш. Эжы, эжы, эльгэ зүрхэм, эгээл нютагш намда. Эжым, эжым, оршон ябыш элүүрэнхэй зандаа. Лубсандоржиевай болон Антоновай гэр бүлэнүүд ехэ зохид. Буряад арадайнгаа элинсэг хулинсагуудынгаа нангинаар сахижа ябаһан заншал үргэлжэлүүлжэ, үеһөө үедэ тэрэнээ дамжуулна. Зааханһаань хойшо бидэн, ну, үхибүүтэй минии басаган байна, хүргэн хүбүүн. Тиигээд зааханһаань хойшо лэ тиигээд лэ энэ ёһо заншал юм гээшые, хүн бурхад юумэмнай хаана байдаг юм, ямар уг гарбалтай хүнүүд гээшэб хуу гэжэ лэ үргэлжэлүүлжэ, зааханһаань хойшо лэ хэлэжэ, заажа үгэжэл байна бэлэй. Тиигээд лэ энэшни мүнөө саашань тиигээд дамжуулаад ябаха юм даа, өөһэдынгөө юугээрээ хараад, уг гарбалаа хуу хүндэлөөр бариад, тиигээд тэрэл даа манайш буряад юумэнэй. Би балшар бага наһанһаа буряад дуу дуулажа, заншалаа сахижа эхилһэн байнаб. Мүнөөдэр опера ганса гэртээ, үхибүүдтээ дууланаб гэжэ Цырен-Доржо Лубсандоржиевай басаган хубаалдаба. Алтан-Сэсэг Антонова Сэлэнгэ гэһэн нэмэлтэ болбосоролой нютагай засагай бэеэ даһан эмхи зургаанда багшаар ажаллана. Эдуард нүхэртэеэ үхибүүдтээ буряад хэлэ, заншалаа дамжуулха байха. Сэлэнгын аймагай ажаһуугшад нютагтаа тон дуратай, уһа соогоо эбтэй эетэйгээр ажаһууна гээшэ. Хододоо иимэл зандаа үлэжэ, аюулгүй байдалтай байг лэ даа. Память древних холмов, чистоту Селенги не забуду я, где бы я ни был. Ожерелье озёр и богатство тайги, и высокое синее небо. Селенга, Селенга, край родной на века. В моём сердце всегда Селенга, Селенга. Сарюунда дордошхон Сэлэнгын долгиноор сэлмэг заяагаар, сэсэн һанаагаар, номгон.